fy enw yw Coral. Paratewch gyda fi pan mae'r ydw i'n dweud wrth chi pam dyle fi fod yn brif ddisgybl. Yn ystod fy amser yn Fro Edern, rwyf wedi cael y cyfle i ddangos fy sgiliau arwain mewn nifer fawr o llefydd, yn enwedig yn Llangrannog lle cafwys i y gyfle i adeiladu perthnasau agos gyda flwyddyn 7. Fel prif ddisgybl, mae hwn yn rhywbeth rydw i am chadw. Trwy sefydlu y raglen Buddy lle fydd disgyblion blwyddyn 7 yn cael eu paru gyda aelod o chweched. Mae hyn yn help ar gyfer darllen, gwaith cartref a sillafu. Fydd hwn yn adeiladu y teimlad o cymuned mewn Fro Edern. Fydd hwn yn ennill gan fydd disgyblion blwyddyn 7 yn cael cymorth gyda'i darllen, sillafu a gwaith cartref, a fydd hawl i'r chweched rwy hwn ar ei datganiad personol. Hefyd, fel prif swyddog, rydw i eisiau creu blwch awgrymiadau, neu cynnal cyfarfodydd yn reolaidd gyda'r cyngor ysgol. Rydw i eisiau clywed beth chi eisiau newid. Prif ddisgybl, rydw i am roi'r chi fwy o cyfle i ennill pwyntiau clasiad. Un ffordd rydw i am wneud hon yw thema'r wythnos. Er enghraifft, wythnos 1 fydd Cymreigdod. Bydd pob person sy'n dangos balchder mawr dros ei iaith yn cael ennill pwyntiau clasiad. Fydd hon i gyd yn cael ei adiolan ar ddiwedd y flwyddyn a fydd y llys sy'n buddigol yn ennill gwobr. Hefyd, yn ystod eich amseroedd cyfresu rydw i eisiau chi creu prosiect misol. Fydd eich thema yn cael ei dewis gan eich tiwtor dosbarth. Fydd pob ddosbarth gyda enillydd a fydd yn enillydd yna yn derbyn wobr. Fydd hon yn wella cymuned Fro Edern a fydd eich sgiliau gweithio mewn tîm hefyd yn wella. Fydd ni fel ysgol yn gallu codi ymwybyddiaeth dros materion sydd ddim yn aml yn cael ei siarad am. Mae hwn yn rhywbeth pwysig i fi fel prif ddisgybl. Rhywbeth arall sy'n pwysig iawn i mi yw Cymreigdod. Felly, pam fydd gemau Cwpan y Byd a Euros arno, fydd eich cyfle i chi wylio. Fydd hwn yn dathlu ein hunaniaeth Cymraeg ac hefyd ein Cymreigdod. Rydw i eisiau cael mwy o gemau fwrdd ar gyfer y lofa. Fydd hwn yn lleihau y pobl sydd ar eu ffonau ac yn ogystal â wella ein sgiliau cymdeithasol. Rydw i eisiau creu cylchgrawn y chweched. Fydd hwn yn cael ei wneud gan ddisgyblion y chweched a fydd yn rannu ein ddathliadau ac unrhyw cyfleoedd sydd ar gael i ni. Fydd hwn yn lleihau'r angen i mislan spamio ni trwy e-bost. Rhai o fy syniadau fel prif ddisgybl. Mae gen i nifer fawr o syniadau arall rydw i eisiau rannu gyda chi, ond rydw i eisiau clywed eich llais chi. Felly, yn misol, rydw i'n mynd i anfon holiaduron i chi ac i'r athrawon mwyn llenwi. Rydw i eisiau clywed beth chi eisiau gwella. Dewis cemeg, cos mae Coral yn neud cemeg. Dewis bioleg, oherwydd mae Coral yn neud bioleg. Wedi aros yn Fro Edern achos mae Coral wedi aros yn Fro Edern. Hoffi chwarae cadiau, oherwydd Coral yn hoffi chwarae cadiau. Eisiau cam Coral!